Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak wyczyścić pamięć aplikacji przeglądarki na tablecie Redmi Pad 2. Na początku będziemy musieli przejść do ustawień naszego tabletu. Tutaj będziemy musieli znaleźć zakładkę aplikacji i do niej przejść. Następnie w wyświetlonych aplikacjach będziemy musieli znaleźć aplikację naszej przeglądarki i wybrać opcję pamięci. Tutaj na dole będziemy mogli wybrać opcję wyczyszczenia danych, gdzie będziemy mogli wyczyścić pamięć podręczną naszej aplikacji lub wyczyścić wszystkie dane, które ona w sobie zawiera. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!